Halo teman-teman sekalian, sekali lagi hari ini kita mau coba nih bikin makanan yang mudah buat teman-teman di kos-kosan ya. Yaitu sapi saus tiram ala Szechuan ya. Kita di sini memang sedikit dimodif-modif ya, jadi tidak murni daging masak ala Szechuan ya, tapi di sini gimana memadukan antara saus tiram terus kemudian dengan khasnya Szechuan yang sedikit ke jahe-jahean ya gitu. Nah tentunya minyak zaitun minyak wijen sudah pasti menjadi salah satu ciri khas daripada rasa daging ini. Oke, nah seperti biasanya ikutin foto-foto berikut ini dan jangan lupa bumbu-bumbu yang harus disiapkan tolong disiapkan dulu. Oke, dan selamat mengikuti. Bye. Oke teman-teman, jadi kita dari bumbu yang tadi sudah dilihat oleh teman-teman di foto sebelumnya dan juga bahan-bahan yang harus disediakan ya. Jadi di sini saya sudah merebus daging. Memang agak unik karena di sini saya harus menambahkan kunci Inggris kesayangan saya supaya dagingnya cepat empuk ya. Lalu bumbu yang tadi sudah saya siapkan ya, ini sudah ada jahe, paprika yang baru potong, cabai gede, bawang bombay, bawang daun, cabai merah, bawang merah, bawang putih. Oke. Nah di sini saya mempergunakan saus yang udah jadi yaitu saus tiram dari Sauri. Ini andalan saya nih, minyak wijen, bubuk pala, kembar bubuk. Oke. Nah sampai di tahap ini yang harus kita persiapkan adalah kita harus memotong-motong daging yang sudah kita rebus ya. Dan di sini saya sengaja dalam proses rebusan ini saya kasih potongan daun bawang dan juga bawang bombay supaya dagingnya agak wangi. Oke. Nah, kembali ikutin foto-foto selanjutnya. Oke, di sini daging yang sedang direbus, jadi udah saya tambahkan kembali dengan ginger atau jahe, ya. Ini akan memberikan aroma dan juga memberikan cita rasa Szechuannya biar naik, ya. Karena di sini sekali lagi kita akan mempergunakan kaldu ini pun nantinya menjadi kuahnya, ya. Memang proses perebusannya memang harus memastikan bahwa dagingnya empuk. Oke, kita lanjutkan. Nah, di sini daging yang tadi sudah sempat selama kurang lebih 10-15 menit kita rebus ya. Dan di dalam rebusannya tadi juga udah kita tambahkan jahe dan daun bawang. Ini kita angkat karena kita masuk ke proses untuk mulai memotong-motong daging ini ya. Proses ini terbiasa saya lakuin sih supaya saya juga menjebak yang namanya jus daging itu masih banyak tersimpan di dalam, sehingga ketika masuk ke proses selanjutnya apa yang menjadi gizi atau nutrisi daging ini nggak terlalu banyak terbuang gitu. Oke, kita potong-potong dulu. Oke, jadi kita tambahkan juga nih minyak wijen ya pada daging yang sudah kita potong-potong tadi. Kita kembali rebus, kita biarkan kurang lebih 10 menit lagi sampai airnya cenderung zat ya, jadi membentuk semacam kayak mirip-mirip demi glace gitulah, agak kental ya. Dan selama proses menunggu ini kita bisa lanjutkan untuk mulai memprepare bahan-bahan lain atau menumis bahan-bahan yang akan kita campurkan nanti ke dalam kaldu ini. Thank you. Oke, kita pindahkan dulu
rebusan dagingnya ya. Kita persiapkan sekarang pan untuk melakukan tumisan untuk membuat bumbu campuran dari saus tiram ya. Nah, pada proses ini saya harus gonta-ganti tempat karena kompornya cuma satu ya, tapi it's okay. Yang penting timingnya masih dapat. Artinya bahwa proses ini memang bisa dilakukan seperti ini. Ada beberapa makanan yang tidak bisa ya, jadi karena harus terus mendidih ya. Oke, kita lanjutkan. Nah, saya tadi juga sambil menunggu apinya panas, sudah kita tambahkan bumbu pala, dan kalau suka Anda bisa tambahkan ngohyong ya. Ya, kita tunggu lagi. Nah, kita udah masukin bawang merah, bawang putih ya, nggak dikit-dikit kurang lebih. Dan selanjutnya di sini yang harus kita tumis adalah daun bawang. Sekali lagi, rumusnya menumis adalah sampai wangi. Nah, ketika kita melihat warnanya daun bawangnya sudah mulai layu dan harumnya sudah mulai bertambah, di sini kita masukkan paprika. Nah, paprika ini punya kemampuan penguat rasa, jadi dia harus pas masukinnya supaya rasa paprikanya itu tidak terlalu hilang pada saat nanti dicampur sama dagingnya. Oke, nah kita ulenin terus, aduk terus sampai bau paprikanya naik. Wow, bisa merebak. Harum. Nah, ini udah mulai nih, bau paprikanya udah sangat berasa ya, udah naik. Nah, nanti kita mulai tambahkan yang menjadi bumbu utamanya, yaitu adalah saus tiram. Kita harus dipotong dulu. Kita masukkan saus tiram kurang lebih sebetulnya sebanyak 3 SDM ya, tapi saya lebih suka mengira-ngira. SDM itu apa? Sendok makan. Aduk lagi. Kirain sumber daya manusia. Hampir mirip. Tambahkan merica. Nah, untuk masalah garam hati-hati karena saus tiram itu dia cenderung asin, jadi saya lebih suka urusan garam belakangan, takutnya nanti keasinan ya. Oke, sekarang kita tambahkan cabai gede. Oh, serba cabe hari ini. Serba cabai. Warnanya meriah ya. Meriah sekali. Dan seperti yang saya sampaikan di awal, karena yang namanya ala Szechuan itu selalu berhubungan dengan minyak wijen, jahe, jadi memang itu adalah dua bahan yang tidak bisa hilang ya, selain bawang putih tentunya. Masakan saya ini hampir semuanya dipergunakan bawang putih. Nah, kita tambahkan minyak wijen. I love garlic. Wow, full color.
Oke, nah selanjutnya kita akan kembali ke daging yang sudah ada di sini, karena kita akan memasukkan ke dalam daging. Campur semuanya. Kalau kita makan di restoran-restoran itu kenapa kok bisa cepet? Karena kan dagingnya udah disiapin dari sononya ya. Yang paling lama dari proses ini sebetulnya adalah karena ada daging yang harus kita rebus sampai empuk ya. Oke, nah langkah terakhir sebelum kita menunggu matang adalah memasukkan bawang bombay. Yuhu. Dengan dimasukkannya bawang bombay ini, maka keseluruhan daripada proses mencampur atau mengolah bahan-bahan ini sudah selesai. Kondimennya lengkap. Karena ini merupakan langkah terakhir, dan kemudian kita tinggal menunggu sampai airnya kembali sat, dan sambil proses itu berlangsung kita akan mengincipin beberapa kali untuk memastikan bahwa koreksi rasanya sesuai. Nah, kita tunggu sampai matang. Oke, kita cek hasilnya. Wow, aromanya sudah mulai berasa. Nah, cuma di sini kita belum melakukan koreksi rasa ya. Jadi kita akan coba untuk melakukan koreksi rasa dulu untuk meyakinkan bahwa garam dan sebagainya sudah sesuai. Nah, kita cek dan wow, daging kita sudah matang, sudah siap disantap ya. Tadi juga sudah kita koreksi untuk rasa sudah sesuai, pedesnya juga pas. Oke, selamat makan, selamat mencoba untuk di resep yang berbeda. Oke, itulah tadi rangkaian bagaimana membuat beef Szechuan ala saus tiram ya. Dan proses pembuatannya total tadi saya hitung hanya membutuhkan waktu 45 menit, dengan catatan bahwa itu tidak termasuk mengupas bawang dan sebagainya ya. Jadi kalau sudah di prepare, sudah rapi, termasuk merebus daging, itu hanya butuh 40 menit. Oke. Nah, sampai ketemu lagi untuk resep-resep yang berbeda. Jangan lupa ya di subscribe ya, supaya tambah semangat nih yang bikin kontennya. Oke, dan sampai ketemu. Dadah.